Скончен лес, и стопцы близко, туман над озером лег низко. Привитание, сябры. И вы, напевно, здивилися, коли подумали, озеро, туман. Так, сапраўды, их за моей спиной нема. Але что докладно, то и что лес скончился. И что самое главное, что стопцы сапраўды близко. Судовный городок, який неким-то чином связаны и с Парижем, и с Петербургом, и в некоторой ступени так само можно называться белорусской Швейцарией. У своих ведомых 12 креслах Ильф и Петров небеспоставно означали, что у Советском Союзе статистика умела лечить литерально все. Але чего статистика докладно не ведала, как стверджали Ильф и Петров, это кольки в Украине креслов. И не ведали они еще вот что, кольки в Украине Владимиров и Ильичев Ленинов. И вот один из таких архитектурных ансамблей, прикладов великого мастерства, находится и побач с нами у Столбцах. Районы влады голову долго не ломали. И в якости постамента для Владимира Ильича выкрасили мармуровый подмурок, який находился у соседнем Новом Свершне, на котором находился помник войне 1812 года. И те туристы, которым особливо это интересно, могут подойти и с заднего боку наших мармурового подмурку даже увидеть еще частку литер, которые не поспели прибрать. И он конкретно показывает нам, как человек довольно-таки грамотный, адукованный, куда же все-таки нам идти. Так давайте, сябры, пойдем и поцікавимся, что же там такое и куда нас накировывает товарищ Ленин. А показывает наш Ленин на кавярню «Провал рыцаря» и краму с напоями «Кладовка». А за советским часом и вот еще на початку 2000-х тут находился легендарный стопцовский ресторан «Мелодия». И тут варто было б узгадать историю моего детства, когда некто вечеры с одноклассниками зусім мирно проходили побач с этим будинком, и вот так еще не доходишь до его, раптом чуем некий шум, и побач с нами шкло разбивается, и про шкло вылетают несколько таких дужих осилков, и ведаете, то, что там творилось внутри, так такое мы бачили только у разных американских вестернах, когда там каждый сам за себе, каждый змагается, каждый с бутылькой. И примерно такая же картина робилась и тут. Не хапало, напевно, только шерифа и стрелов с револьверами. Видите, картина была довольно такая цікавая, але, как нам подалось, звычайная для наведывальников этой установы. Але не этим одним богата наша площадь Ленина. А зараз мы можем звернуть увагу на такий довгий будинок. Сегодня он называется Кермаш, и коли зайти туда, то можно набить литерально все. Такая же картина была и на початку 20-го столетия, когда там находились гандлёвые крамы Яврея Богина. Але особливо таким цікавым и славутым этот будинок был у 70-е и 80-е годы 20-го столетия, когда там была невеличкая крама с самыми разностайными напоями. И, конечно, эта холера, она была такой велизерной проблемой шмат для каких-то стопцовских семьев. Нездарма ходила такая примовка, что мужик у колос, баба у голос. Именно так. Колос называлась тогда эта крама. Сябры, зверніце увагу, калі ласачка, на гэты дзіцячы садок і на прыгожую выяву, якая на ім.
З'явілася вона приблизно год тому, дякуючи намаганням місцевого товариства білоруської мови. І адлюстровує картину, яка і назиралася на початку 20-го століття вокруг площі Леніна, як сказали б ми сьогодні, а раніше це була справжня гандльова площа. Сьогодні це дитячий садок, а раніше це дом єврея Мірського. У 30-ті роки, скажімо так, за польським часом, тут була білоруська говорильня, центр білоруської культури, де жыхары города могли прийти и почитать разные вершы, часопісы, газет на своей родной белорусской мове. И кажуць, у Стопцах это дом туников еврейского роду, який зараз эмігрировал у Злучаныя Штаты Америки, в Австралию, а у 20-30-е годы володал этим будинком. На первом поверсе его находилась мясная лавка, где продавались самые разные пошастунки и присмаки с мяса. И стопцовские семьи отправляли сюда часом навод своих собачек с торбочками и грошима, и невеличкой записочкой, где были позначены конкретные товары, какие все-таки они хотят набыть. И наш собачка, как довольно-таки сумленный собачка, стандартный собачка, и он не кранался наших сарделек, сосисок, а степленько нес их до дома, до своих господаров. Зараз ми знаходимося ще побач з одним цікавим, і не просто цікавим, а шматфункціональним будинком. Справа тим, що у 20-30-ті роки на першим його поверсі і другим драўляним поверсі, який, на жаль, не дійшов до нашого часу, знаходилася дитяча школа. А у його підвалах знаходилася турма. І ось так вони то доповняли один одного, то просто не перешкоджали один одному, але доволі мирно суіснували. Зараз, сябры, знаходимся с вами побач з церквой Святой Ганны, побудованной у 1825 годзе, и якая з'являється самым старажытным будинком у цяперашніх Стопцах. Побудована яна была дзякуючы намаганням Адама Ежы Чартарыйскага. Яна дайшла до нас у своім першапачатковым выглядзе і сёння радуе нас своім класіцызмам. Дякуючи тому, что фундатор церкви Адам Ежи Чартарыйский по долгу своей службы вельми шмат бывал у Санкт-Петербургу, наша Стопцовская Святоганинская церква так само набыла пэўныя санкт-петербургские рысы, якія звязаны с тагачаснай петербургской модой. И, может, дякуючи этому, у шматлікіх крыніцах, якія описываюць нашу Стопцовскую святыню, яна описывается менавіта як кавалачык Петербургу у Стопцах. Еще одной сакральной побудовой Стопцов был костел Святого Казимира. Побудованный у 1640-е годы, он лезь не до середины 20-го стагодия, являлся в Стопцах соправдной вишенкой на торте, соправдным упрыгоживанием нашего города. По воспоминах местовых старожилов, когда выходишь у костел и глядишь на его столь, то створялся уражение, что бачишь небесы и анелов на них. Вельми часто у костеле грал орган, а в выходные дни у неделю на одну из вежов, их было две, заходил жавнер и грал на кларнете. В костеле находилась труна святого Фабиана, якая своими чудами славилась далеко, за межами Стопцов. И існавали подання, что когда люди с разными захворываниями подходили до даденной труны и просто докраналися до ее, то все хворобы в самый коротейший час цалком вылечивались. Надышли сумно вядомыя часы 1950-1960-х годов, калі падчас влады Мікіта Сергеевича Хрушчова руйнаванне наших святыняў, наших касцёлаў, наших церкваў было сапраўдным мейнстрымам. І зараз до наших часоў дайшла толькі невялічкая частка плоту, яку вы можете побачыць за маёй спінаю, і яка зараз робіць школьны гараж таким больш дужым і больш старажытным. Ішло 19-е стагоддзе,
і у високих кабінетах царської влади постало питання, як же злучити Смоленськ з Брестом і Варшаву з Москвою. Незабаром у царських кабінетах приймається не полічити за каламбур революційне рішення. І чыгуначная магістраль праходзіць праз Мінск. А гэта значыць, яна праходзіць зусім побач з тагачасным мястэчкам невялічкім Столпцы. І ў 1921 годзе у Рызе падпісваецца сумна вядомы рыжскі мірны дагавор, па выніках якога Столпцы разам з усёй заходняй Беларусю адыходзіць на 18 гадоў да другой Рэчы Паспалітай, да Польшчы. І 18 гадоў тут побач са Столпцамі быў сапраўдны кантрабандны рай, калі кантрабандысты хадзілі з аднаго боку ў другі, пераносячы тыя ці іншыя тавары. Але асаблівыя цікавоскі ў плане кантрабанды здараліся пры перавозе яе ў цягніках. Пра Столпцы праехалі і Максім Горкі, і Владзімір Маяковскі, і Борис Пастернак, і перший прем'єр-міністр Великобританії Ентоні Іден, і шерах нобелівських лауреатів. Володимир Маяковський узгадував, що під час митного догляду польські помічники знайшли у його книжку з Пушкіним і кажуть: «Пробачте, господар Володимир, але ну, це комуністична література, а одна з наших функцій – це боротьба з ідеологією. Ми не пропустимо вашу книжку». Маяковський довго спрачався, що Пушкін помер ще 100 років тому, але на поляків це ніяк не попливало, вони сказали, що все одно тут є комуністичні ідеї. І конфіскували Пушкіна. Літерально праз некілька років все ж таки Маяковський потрапив під вельми моцний митний догляд, коли помежники перетрясли цілком усі його речі, до кожної представляючи з питанням, а що то є, пан Володимир? І Владимир Владимирович вельми довго тлумачу. Потім ніяк так, мабуть, відвернувся і на кавалочку паперки почав писати свій знакомитий вірш. «Я достаю із широких штанин з дублікатом безцінного груза. Смотрите, завидуйте, я гражданин». Ну і далі по тексту, це то Республіки Білорусь, це тут як кому вже зручніше. За моєю спиною ви можете назирати Столпцовське озеро. Дакладної дати його узнікнення сказати тяжко. Одно відомо, на початку 20-го століття їм володав пан Вітковський, який володав не тільки озером, але і млином, який знаходився побач з озером. І тому в народі пан був відомий як уладальник риби, якою гандлював, так і муки, яку продавав місцевим жихарам. І у 1934 році він у свій млин пускає невідомого путника, який каже: «Пан Вітковський, дай кілька ласочка переночувати, нема де». І вночі путник вирішив перекурити і ніяк так не вельми вдало потушив свою цигаретку, і млин почав гореть. Так, окрім того, що згорів сам млин, путник ще хутенько зібрав свої речі і збіг, навіть не покинувши ні одної копійки розчарованому пану Вітковському. Оновлять млин пан не став. А у 1934 годзе в Сибір звезлі і самога пана. Мой родны Кулдяк, ты мне мила. Менавіта тут, недалёка ад нас, аўтар гэтых радкоў і нарадзіўся. Сёння была лесничовка Акінчыцы, а зараз аднамённы мікрараён Акінчыцы выходзіць у межы горада Столпцы. Тут жа і знаходзіцца музей, які прысвечаны і які аднаўляе дзіцячыя гады класіка беларускай літаратуры. Тут пачынаў сваю кар'еру адзін даволі вядомы выканаўца. Але на стыку 80-х і 90-х гадоў канферансьє, мабыць, так крышачку хвалюючыся, прадставляў яго перад публікай прыкладна так. Зараз перад вамі выступіць малады, пачынаючы выканаўца шлягернай песні, саліст эстраднага аркестру Дому культуры прафсаюзаў Александр Антонавіч Саладуха. Ну і ўсе ў залі, канешне, пераглядваліся, пыталі, а хто гэта такі, ці чуў ты, не. Але, тым не менш, песні яго браліся публікай на ура. На стыку 90-х і 2000-х Александр Саладуха зноўку некалькі разоў завітаў у месца, дзе пачынаўся шлях яго баявой славы і збіраў паўнавартасныя аншлагі на Столпцовскім стадыёне юнацтва. І, канешне ж, варта адзначыць, што столпцовская публіка і зараз чакае мэтра нашай айчыннай эстрады.
добры. Шмат пра што не паспелі мы з вамі даведацца. Не паспелі паглядзець на нашага прыгажуна бацьку Нёмана. Даведацца пра міжкультурнае і міжэтнічнае ўзаемадзеянне ў розныя часы ў Стоўбцах. Даведацца, чаму ў 1924 годзе літаральна ўсе вядомыя замежныя выданні пісалі пра наш горад. Стоўбцы – гэта мой родны кут, месца, дзе, на жаль, я не нарадзіўся, але да якога вельмі прыкіпеў і дзе прайшлі амаль усе гады майго жыцця. Жадаю, каб гэтая перадача натхніла вас на наведванне дадзенага мястэчка і ўсё ж такі вы завіталі сюды і пераканаліся, што тое, пра што мы казалі тут, сапраўды праўда. Сапраўды тут ёсць што паглядзець. Да пабачэння, сябры. Усяго вам самага найлепшага.